Mae yna sawl lori ar y maes erbyn hyn I gario'r holl anifeiliaid oddi yma. Fe eisiau lori ar y gwrbon heddig yma I gario'r holl lysau ar ei bannau adre. Geraint Llwyddiant, sy'n llyn Llanwnian Ceredigion. Llon gyfarchiadau enfawr. Chi wedi cael wythnos a hanner? Wythnos a hanner, ydy. Be chi wedi ennill I gyd? Gyda ni champion y Blue Texel a champion y Beltex yr un bryd. Anhygoel, ond mwy na hynny, gyda chi llu o wobre o fewn yr adrannau yna hefyd. Fi gyda tydi bod mwyaf lluau gyda ni. O prize yn y pob plas. So, fi'n o clod. Ac ar ben hynny, cyn gyntaf ydych chi allan o'r cylch gyda'r texel glas, fe fi oedd a cwpl o bobl eisiau prynu nhw? O, mae'n prynu. A dim chwod 20 pound, ond ymlaen y fil. O'n I ffili coelio. A na moyn wedi talu, oedd o'i ffôns mas bod o'n talu straight away. Chi wedi gwerthu'r rhai? Oeddi, mae doi wedi gwerthu. Yr hwr blwydd oedd y gyntaf wedi gwerthu lan I Leicestershire. A mae'r oen hwr wedi gwerthu a mae'n mynd nôl dim bell o gytre. Na. Yn Sir Gaerfyrddin, ie. Ond mae'n dangos pwysigrwydd y sioe, nid yn unig I ennill gobre, ond mae fe'n bwysig iawn o'n hyrwyddo beth sydd gyda chi. Wel ie, na beth ni yn y job am I werthu stoc gyda fe fel ni gallu. Oedd y doi hwr fi fod mynd I Carre Welif, ond... Chi wedi safio trip? O, na fod ni'n mynd o hyd, ond... ond mae rhaid gwerthu. Ac ar ben hynny wedyn, o'ch chi wedi gobeithio cael mwy o ddefed mewn, smotio gyda'r iseldiroedd a hefyd y texel, ond fi'ch chi'n anffodus yn fyna. Jo, ffilon ni gael yr entries o y stoc da ni'n barod, ond... Fel mae'r sioe yma wedi mynd. Ond fe gethoch chi rhai cywir I mewn? Gelen rhai gwyr. A Rhys wedi gwneud yn dda gyda'r cneifio hefyd. Beth oedd... Do, a fe final intermediates. Weched gaffe, ond fi'n credu bod eich adronor I galed yn yr maes yr ddangos fi'n meddwl, a fe wedi blino tipyn. A wedyn ennill o fe'r scholarship yma I fynd I New Zealand. Ysgoloriaeth, cof am Louise Owen. Louise, ie, na fe. A profiad arbennig iddo fe cael mynd I Zeland newydd I gneifio? Ie. Wel, llon gwerchiadau. Diolch yn fawr. Mwynhewch y siwrne adre, a drian chi gyda'r holl gwpanau sydd ydych chi lanhau. O, job y rai gyda. Da iawn chi. Diolch.